Salmarini kerak saro, TTID si kumulungo atisani berhakti kaisa kok tuma tumnai rokni kutumung kalajaka. Aro phaiman jaka kumulung amsai atisani tangphang Rakesh Deborma, tangphang yakchu baithang Deborma, asokphang Kolbir Deborma, asokphang yakchu Subham Deborma tei kok tum bedengni Opu Deborma kasong. Really sung awareness really khamani up andano sung awai khene bagi sara dirpawo chin srang satna khamai maro tai chinio kumulung division ngene yang side asuk tokal Sini kumulung division secretary, boka vice president, angka president, boka organizing secretary, boka sport secretary, dan sini all member. Ini seng serang satu bising tu sini tirvani jokto sikla poinai rongno seng os serang satu bising tu seng kok kesana musung kok. Tam male tabu tini 12 Februari 2019 seng tini kumulung division yang gini Seng tini awareness program mak khalega tam hale tini kumulung division no kabang ma student tongo pori nai tongo abrok joto school ni kabang ma oro pori nai tongo abrok drugs sawoi tablet sawoi siri chong nawoi ni kabang ma borok effect ni tongo abon bagi seng abro sini artist organization ngi nai seng bono nai tong malia seng tini awareness program ni seng sini kumulung division no seng awai khaina bagi sung ma khlaicha tam hale kabang ma borok kisu din sekang kabang ma sini par buskang rogo kabang ma tablet chawai sirin chawai ni kabang ma srai rok nos tongi dong abno sung just kapano op khaina nangnai awon bagi sung sini kumulung division artist na gainai abo kok kasana musung tam ni ke om hai borok sino kosto ke boni kosto ni bisiti sinan jorama bagi borok ma bilai ke hambai tai sung oro tini sung kumulung division artist sing oro tini sing kaisa blai ke bekhan angai dukhu nang ma haingai sini dofani borok ne ulta puta samung hamya rongno tei nugoi sing tini kaisa awareness rally ma khlaika sini kumulung division ke tini oro sanam suma ke sing rally khaika sing basic kabang khaya pano sing 10-15 ta bike oma ke sing rally khaika khorni ke kalai ke sing auto kaisa nawoi te mic na ma ke sing rally khaika Mungkin sini rally belai sukses engkau, belai kaham engkau. Mungkin sing tini area sini kumulung division ni je area tomani sing joto area no sing coverage kaya. Mungkin abu kaham ke sukses engkau. Tapi sing arah sini je rally wo ba sini awareness ni rally wo sing je saklai mani sing awai kaya mani ke. Op point dong kaya sing je sini borok drugs samani, tablet samani, tapi syringe namani. Abono stop ma khainai hini sing awai khaika te oma hakina sing awai bo khaika je sini okra chakra rok te sini leaders rok ba sini parani sinai nungnai rok borok jotono chai tok thung obono jeske pon ka suna bagai tamni ke om ka suya ka sini bobishot future blai ke manak jak nugui tongo kabangna porinai involve influencing jak oboni bagai sing tini o channel ni bising ti sing request khayo tai sing awai khanya mo sungo sini kumulung division hindi tai sini sara tirpura hindi o syringe na lemani tablet na mani te drugs na mani obono stop khlai jadi ni sing tini request khayo tai sing awai bu khaikya ngatai aboni bisingo bo sing obo khaikya je syringe ni o angle sing je bujimani ke syringe bo kabang ma sing om haikya awai khaikya je doctor ni prescription sara ba doctor ni kagos sara kono medicine shop mano pharmacy shop mano kono syringe no allow ta khaidi prescription sara ta phaldi phali manglak ni sing awai khaikya Jadi palai dong kakek seng artisa kumulung division o seng step nanai ke seng awon dogana silpun khanya ini seng wa seng omai ke seng kora ke mas saklai ke tai seng obo point kaisa thangka ngate kaisa ke seng obo saklai ke nogo juri tablet tui palai dong khangke nogo tui tablet o palai dong ke omai juri pharmani saiman dong ka parani amchai ni boro juri saiman dong khangke jeske pano parani boro sisa woi amai boro no police ni ya farna antum ne sini kumulung division sini Radapur police station tongo aro jeske pano borni information renang tung tai sini artisa no bosno bisinti pano juri directly phaime ke indirectly pano support khai tung tai sini information tung sing thana ni police bai sing attach khai sing a samno khani hini sing ini sing saklai kya gate kaise sing obo saklai kya belai ke sin tiprasar ni para bisingo je khela hamia thumani abo kaise ke jandi munda tai tir khela thumani no sing ma saklai kya obo khela thungi kabang ma nu khungo wale lai mani nugui tongo tai rang puisa nok ni mal mata kama mane nugui tongo
abon bagi amal mata kemamane nugui tongmani bagai hai dir khela thungi rang khibi tongnai man nugui abon bagi sing awareness ma khaikya hai khela ta thungdi tai obo sing hamakin sem saka parane amsani taku bukuro obon ka sunani bagai joton pasawai baskang pasawai obon block khanyani bagai joton chaitok di hinai sing sin awai mung khaikya sing haita ke te kaisang ka sing obo ma khaikya norok joton saimano je sini madhyamik ta higher secondary class 12 pori tongnai rongni no sing saimano borno sing tabuk kaham jorana thangkangke boni bagi sing tamu nangkangke borno totally free tai noise krei sound tabu orchestra program rok hai rok kabang ma kering na nango nei mane stop khanya nango nei sing awai khaikya haita sini taran borno sing jora sep kaham roke pora kaham ke poiran jora rakhe se borok nei jora borok kaham ke khlaimanai hene haike sing awai khaikya tin inke te kaisa sing obo awai khaikya bike speed chalogo je sini khumlong area o sini organa khumlong park tongo kabang ma khumpai academy tongo yakle academy school tongo tai haike no kabang ma sing mongfodok tongo kauma hairo bike speed chalogoi control sarake borok te khorsa sini pori tongnai student dongni bisin pori tongnai ronok kun karnei hamang ka thutai rok gabo kelai future ro kirima singsa karon sing thanai rogo sing khanai tongo kisa accident ngo ro khanai abon bagi no sing tin obo awai ma khaka bike speed chaloma control ma khainai hinai sing awai khelake inke tai to sing omono tunya sing bisi important ma ba tini ojarawo inke obono tui sing saklai mo sungo sini tiprasa rong no tai sini nok nukhungo tongnai joto okra chakra rong no hai judi phalmung bisis ke o syringe rok phalmung hai tabuk katal je tomung chamung hamya black kirima singsa abon bagino joto nukhungni borong no joto step na hadi tai obono tui ka sunan bagi joto chesta khaidi nei ang obono poimung ya farota kesini channel no ba obono poinai jeske pan obono ka suna bagai jeske pan obono bagai awai khanya bagai sini dofani future ni bagai nei singtini khumulung division ari sharo